Bhotani Bhota Village. Molweni guys, mandibulise. Ndingazi uba mde kuyaphi. Ndisiza neendaba ezingekho mnandi ncam. Kodwa ke ndinyanzelekayo into yoba ndize nazo ngaphambili. If niyokhumbula bendikhe ndangumntu omane ekhalaza ngehlaba kule nyanga sisuka kuyo. Eneneni ke ndingumntu ongakhange abe kanti uphatheke kakuhle inyanga yonke esisuka kuyo. If niyoqaphela okanye if niyokhumbula nakwi-birthday celebration kaDani khandikwazi uphumelela ngenxa yempilo, uyabona, sephantsi kweliso loogqirha. So ke ekuseni namhlanje ke ndivukele kugqirha wam ndayozama ke umchazela into yoba ngomso kufanele uba ndiyophefoma kwi-event kamphathi wehlelo. Ndandimchazele ke kwa-before wathi no masikhe sibone into yoba isimo sawube sinjani xa kufika umhla we-event. Ndamchazela ke nomphathi wohlelo, sathi no hayi sawukhe sibone, masilinde iintsuku zihambe. Eneneni ke namhlanje umsebenzi ungomso. So ndithe uya kwam ke wandihlola wabona uba no amandla andinawo asenongamelani nento yoba ndibe seqongeni ngomso olusayo. So ke ndizama uphalaza into enjalo. Into yoba ngoba ndibe kanti ndiyayizisa ke ngaphambili, it's because ndingumntu osebenza ngabantu. As much as kuye kufuneka uba ndibe nayo i-privacy, but at some point zikhona into eziye zinyanzelise into yoba ndizidandalazise elubala ukwenzela into yoba nangamso ndizothembakala kubantu bam. So ke ngomso guys andizubakho kwi-event kamphathi wehlelo, kodwa ke ndiyaninqwanqwada into yoba niye khona, niphume ngobuninzi niyo-athenda kwi-event. iBhota Village izawuphuma iQuantum apha eCape Town zilandelelana ziyofika kwi-event. So guys ndizama udlulisa lo mbiko mani ndingakhange ndifune uba mde kakhulu. Ndicela niphumelele kwi-event ngomso as much as ndingazubakho, kodwa ndiyacela into yoba wonke umntu ebehleli ezawuya kuba kukho uthonado angatshitshiswa into yoba uthonado engazuba khona ngomso. Ndizama ukhawulelana nempilo yam and ndingengomntu ofuna into yoba ndithi sendiphaa ndininike idyatya ye-performance. Ndifuna into yoba xa ndithe kanti ndiyophefoma endaweni ndenze sure into yoba ndinikeza konke enikwaziyo. So lilonke ke ndizama ukuthi guys ngomso andizukwazi uba khona kwi-event kamphathi wohlelo. Ndithemba into yoba nawuphumelela nonke nithenga amatikiti niye egameni lam, niyazi into yoba noba andikho nangoku kodwa ndikhona ngokomphefumlo. Futhi ke niyayazi into yoba ndiqhela uba khona kwii-events xa isimo sindivumela kanjalo. So enkosi guys.